ណាស់ញោមតាចឹងបានន័យតាសំបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមុននឹងព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណព្រះអង្គបានសបិននិមិត្តឃើញដូច្នេះមហាសបិននិមិត្តទី3ដែលព្រះអង្គសបិននិមិត្តឃើញថាសត្វទាំងឡាយមានខ្លួនសក្បាលខ្មៅមកវាលើជើងព្រះអង្គតាំងពីប្របាទរហូតដល់ជង្គង់ព្រះអង្គជានុមណ្ឌលនឹងជង្គង់ព្រះអង្គហ្នឹងជាពពែនិមិត្តថាបរិស័ទទាំងឡាយ4ចម្ពោះនឹងដល់នៅត្រៃសារណគមជាទីពឹងទីរលឹកឥឡូវហ្នឹងបានសារណគមនោះញាតិញោមបានដល់ញោមបាទចឹងហើយជាពពែនិមិត្តអញ្ចឹងកាលមកដំបូងខ្លួនសក្បាលខ្មៅញាតិញោមអ្នកណាខ្លួនសក្បាលខ្មៅមនុស្សយើងហ្នឹងឯងដែលដល់នៅសារណគមអស់មួយជីវិតបាននៅពុទ្ធិយ៉ាងសរណង្កិច្ចហាមិតហំមង្សរណង្កិច្ចហាមិសង្ឃិយ៉ាងសរណង្កិច្ចហាមិហ្នឹងបាននៅបាននៅបាននៅបានញាតិញោមណាបានហើយជាទីពឹងទីរលឹកអញ្ចឹងនិមិត្តរបស់ព្រះអង្គដែលសបិននោះគឺអត់ខុសទេណាញាតិញោមសត្វទាំងឡាយបានជាទីពឹងទីរលឹកដោយមានត្រៃសរណគមនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានៅណាបាសកមុនគេញាតិញោមណាញោមបាសកមើលសួរបាសកម្ដងបាច់សួរយាយយាយសួរតាតាគ្នាឯងអ្នកណាដំបងឡាយបានមុនគេញោមតើឥឡូវនោះតកផស័កនិងភលិកៈត្រូវមួយប៉ុន្មានពេញតែត្រូវនឹងត្រូវត្រង់ថាដំបងឡាយបានត្រឹមតែធ្វើវាជាកសារណគមមានត្រឹមតែ2ឯងគឺពុទ្ធពធមែនអត់កានងមានតែ2នោះទេណាអត់ទាន់មាន3ឯងតែបើឪពុករបស់យសកលបិតដែលប្តីរបស់នាងសុជាតានោះណាគាត់បានត្រៃសារណគមទាំង3មុនគេណាញាតិញោមបើហើយដែលបានមុនគេនោះតកសផលិកានឹងបានមុនដែរប៉ុន្តែបានតែ2ឯងអត់ទាន់ត្រៃឯងត្រៃប្រែមកតែប៉ុន្មានត្រៃប្រែមកតែ3ណាហ្នឹងត្រៃមិនមែនប្រែមកតែចពោឯងញាតិញោមថាត្រៃប្រែមកតែចពោមែនទេត្រៃប្រែមកតែ3អញ្ចឹងត្រៃសារណគម3ហ្នឹងបានទៅលើឪពុករបស់យសកលបិតនិងប្តីរបស់នាងសុជាតាដែលបន់ស្រានបួងសួងសុំឲ្យបានកូនមុនគេក្រោមដើមជ្រៃហ្នឹងណាញាតិញោមចឹងជាពពែនិមិត្តហ្នឹងឃើញតាបរិស័ទទាំងឡាយបាននៅជាទីពឹងទីរលឹកអស់មួយជីវិតក្នុងត្រៃសរណគមឥឡូវសួរញាតិញោមយើងម្ដងកាលនោះសម័យព្រះផ្សេងណាញោមណាសម័យយើងឥឡូវនេះសម័យកុំព្យូទ័រហ្នឹងផ្សេងទៀតណាញាតិញោមសុកចិត្តយកបរតនៈត្រៃទីពឹងមកជីវិតទេញោមសុកចិត្តទេញោមចឹងសុកចិត្តមកជីវិតទេញាតិញោមអើសុកចិត្តមួយជីវិតអើយឧទាហរណ៍មានសាសនាមួយមកបបួលញោមថាលោកយាយកាន់សាសនាពុទ្ធប្រមាណឆ្នាំខ្ញុំ30ឆ្នាំហើយណាអូនឥឡូវ30ឆ្នាំលោកមានឲ្យប្រាក់ខែប្រមាណមួយខែតែគេសួរអញ្ចឹងញាតិញោមអត់ទេលោកអូនណាយតាំងចូលទៅមានក្រថែមក្រអាម៉េចលោកអូនណាយមើលកឋិនចូល100,000លោកអត់មានឲ្យ5,000ជិះម៉ូតូដុំមកផ្ទះសោះក្រអាម៉េចទៀតបាយមកស្រាក់យកទៅលោកឆាន់ម៉ត់លាងតែស្រាឯងពេលខ្លះលាងស្រាឲ្យទៀតលាងខ្លួនឯងនេះយាយយាយនៅវត្តតែលាងឲ្យអត់មានឃើញមានសោះអាឡូវអ៊ំឯងឈប់កាន់ទៅមកសាសនាខ្ញុំខ្ញុំឲ្យមួយខែ$100មិនបាច់ធ្វើអីទៅហ៎ទៅហ៎គេឲ្យ$100ថែមត្រីងៀតមកកតុយទៀតទៅហ៎គេឲ្យត្រីងៀតមកកតុយថែមកមកបេទៀតទៅហ៎អញ្ចឹងអ្នកសុបងាណាអាត្មាចាំទាំងអស់សិតអ្នកសុបហ្នឹងណាបើអ្នកភូមិអីភូមិជីប៉ោហ៎ណែជីប៉ោនឹងហើយអញ្ចឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់សុបហ្នឹងណាញាតិញោមណាអត់ទៅណាទេអញ្ចឹងគឺជាការនិមិត្តរបស់ព្រះអង្គក្នុងមហាសបិននិមិត្តទីម៉ានមិញទី4ហ៎ទី3ហ៎បើទី3អឺមកបឡំលោកចង់ដឹងមើលលោកចេះអត់ណាណងឯងអញ្ចឹងសបិននិមិត្តទី4ព្រះអង្គសបិននិមិត្តឃើញសត្វបក្សី4ពួកញាតិញោមមានពណ៌រូបរាងខុសគ្នាទាំងអស់ស្រាប់តែមកដល់កន្លែងព្រះអង្គមានរូបដូចគ្នាវិញជាសបិននិមិត្តឃើញថាត្រកូលទាំងឡាយ4ក្រុមតកូលព្រាមតកូលខត្តយៈតកូលវេស័កតកូលសូត្រៈណងឯងទាំង4ពួកហ្នឹងនឹងទៅជាថ្លុងមួយយកធរអារបស់តថាគតកាលនោះក្នុងសម័យដើមមានក្រុម4ពួកហ្នឹងណាញាតិញោមព្រាមមណៈខត្តយៈវេស័កសូត្រៈនឹងឯងអត់ត្រូវគ្នាទេអ្នកមានគេប្រកាន់អ្នកមានទៅតកូលគេព្រាមគេប្រកាន់ព្រាមទៅ
តកូលរៀបប្រកាន់រៀបទៅតកូលស្ដាច់ប្រកាន់ស្ដាច់ទៅតកូលរបស់អ្នកដើរសុំទានដោយតកូលវិស័កឯហ្នឹងដើរទៅសុំទានដើរទៅបំរើគេហ្នឹងគេអត់ចង់រកអានទេអញ្ចឹងដល់តែពេលព្រះអង្គសុបិននិមិត្តហ្នឹងព្រះអង្គថាតកូលទាំង4ហ្នឹងពិតជាមកជុំគ្នាទាំងអស់ពេលដែលមកពោខុសគ្នាញាតិញោមមើលបាក់សៃហ្នឹងតែពេលមកដល់កន្លែងព្រះអង្គទៅជាពោមួយទាំងអស់អញ្ចឹងបានន័យថាពេលដែលស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គហើយពេលដែលបរិបត្តិធម៌ព្រះអង្គហើយជឿក្នុងសាសនាព្រះអង្គហើយបរិស័ទទាំងអស់នោះនឹងស្រឡាញ់គ្នាទៅជាធ្លុងមួយឥឡូវធ្លុងមួយឯងញោមបន់ហ្នឹងមានញោមខ្លះក៏ក្រញោមខ្លះក៏មានញោមខ្លះក៏សុខភាពមិនល្អញោមខ្លះក៏សុខភាពល្អមែនទេញាតិញោមណាអញ្ចឹងមកស្ដាប់ធម៌តែមួយមែនអត់អញ្ចឹងព្រះអង្គសុបិននិមិត្តនឹងអត់ខុសទេណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយមិនខុសទេមហាសុបិននិមិត្តទី5គឺព្រះអង្គសុបិននិមិត្តឃើញព្រះអង្គសង្គ្រាមលើភ្នំលាមកសត្វតែភ្នំលាមកយើងគិតមើលយើងគិតមើលភ្នំយើងមានព្រៃមានថ្មមានអីប៉ុន្មានហើយភ្នំលាមកប៉ុន្មានញាតិញោមព្រះអង្គសង្គ្រាមលើភ្នំលាមកប៉ុន្តែព្រះបាទរបស់ព្រះអង្គអត់ប្រឡាក់លាមកហ្នឹងទេណែចង្ក្រំលើភ្នំលើមុខហើយប្របាទអត់ប្រឡាក់លើមុខឯងញាតិញោមឥឡូវយើងសាកដើរលេងមានអត់សាកដើរលើនឹងលេងប្រឡាក់មែនយើងប្រឡាក់តែព្រះអង្គសបិននិមិត្តខ្លួនលោកអត់ប្រឡាក់ដែរជាសក្ខីភាពបញ្ជាក់ថាសัตว์លោកទាំងឡាយកាលណាផុតប្រះចាក់នៅលើមុខគឺធរដល់លើមុខហ្នឹងឯងញាតិញោមបានន័យតែលែងចង់មកកើទៀតហើយលែងប្រឡាក់ហើយទោះអ្នកឯងនំដើរតង់ណាទីណាដើរទៅណាដើរកន្លែងណាក៏មិនខ្ចីប្រឡាក់ដែរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអត់ប្រឡាក់ទេញាតិញោមការហូរចូលមកនៅលៀបសក្ការៈព្រះអង្គក៏ច្រើននេះជាសក្ខីភាពបញ្ជាក់ថាព្រះអង្គមានលៀបសក្ការៈដ៏ធំធេងតែព្រះអង្គមិនបានជាប់ជំពាក់នៅលៀបសក្ការៈនោះទេអញ្ចឹងបានន័យថាព្រះអង្គប្រៀបធៀបលាមកហ្នឹងគឺជាទ្រព្យសម្បត្តិញាតិញោមយល់ទេលៀបសក្ការៈព្រះអង្គប្រៀបធៀបដូចជាលាមកប្រៀបធៀបដូចជាលៀបសក្ការៈចឹងសាវករបស់ព្រះអង្គសម័យដើមនោះលៀបសក្ការៈចូលច្រើរហូតដល់ពួកអន្តេរថៃមិនបានពេញចិត្តនាំគ្នាក្តៅក្រហាយលៀបសក្ការៈរបស់គេនោះវាធ្លាក់ចុះញាតិញោមពេលហ្នឹងមានកលល្បិចច្រើនក្នុងអន្តេរថៃប៉ិនប្រទេសរឿងហ្នឹងទៀតមកម៉ានបើញាតិញោមអែនខ្នងអស់ហើយណាញាតិញោមបាទប៉ុន្តែចង់បញ្ជាក់ឲ្យញាតិញោមយល់ពិចារណាត្រង់ហ្នឹងថាលៀបសក្ការៈព្រះអង្គប្រៀបធៀបបីដូចជាលាមកព្រះអង្គអត់ចង់បានឯណាអ្នកទាំងអស់គ្នានាំចូលមកដោយខ្លួនឯងដោយលំអោនចិត្តនៃការជ្រះថ្លាបើព្រះអង្គជាប់ជំពាក់នៅទ្រព្យសម្បត្តិជាប់ជំពាក់នៅលៀបសការៈហ្នឹងម្លោះសាវកព្រះអង្គគ្មានពេលបដិបត្តិទេណាញាតិញោមសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងអញ្ចឹងកាលណាមានលៀបសការៈហើយទ្រព្យនេះបោះអញទ្រព្យនេះបោះអញអត់មានពេលមកស្ដាប់ធម៌ទេណាញាតិញោមណាមានពេលមកទេដោយសារអីបោះអញពេកតើទៅស្ដាប់ធម៌អីបើគូអញមិនទាន់ឲ្យស្មៅហ្នឹងឯងអញមួយញាតិញោមមើលនឹងទ្រពទេគូទ្រពអត់ទៅស្ដាប់ធម៌អីបើជ្រូកអញមិនទាន់ឲ្យស៊ីបងអញទៀតញាតិញោមឃើញអត់អញ្ចឹងបានន័យថាកាលណាទ្រពសម្បត្តិច្រើនលះបង់អត់បានទេព្រះតែមានរបៀបបានប្រៀបទៀតថាទ្រពសម្បត្តិ3ដូចជាលាមកសម្រាប់តេទៀងប៉ុណ្ណោះតែរបស់ហ្នឹងមិនល្អទេសម្រាប់អរិយបុគ្គលទាំងឡាយព្រះអរិយបុគ្គលទាំងឡាយលះបង់ទ្រព្យសម្បត្តិដ៏ច្រើនចេញទៅសាងបព្វជិះណាញាតិញោមសាងបព្វជិះបានត្រាស់ដឹងនៅធរជាន់ខ្ពស់មានអរិយបុគ្គលខាងគិរីវាសមានជាតួអាចដោយអនាថបិណ្ឌជាដើមញាតិញោមធ្វើទានធ្វើដល់អស់ទ្រព្យសម្បត្តិអស់ធនធានទេវតាប្រាប់តែលោកសិទ្ធិឈប់ធ្វើទៅក្រហើយសិទ្ធិដេញចេញទៅមកឲ្យនៅខ្លោងទ្វារទៀតទេនឹងរឿងហ្នឹងវែងឆ្ងាយច្រើនគណៈថាចង់បញ្ជាក់ញាតិញោមនេះជាសបិននិមិត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្រោយពេលដែលព្រះអង្គបានសបិននិមិត្តហើយញាតិញោមវេលាព្រឹកឡើងព្រះអង្គបានទទួលចង្ហាន់របស់នាងសុជាតាហ្នឹងនាងសុជាតាហ្នឹងបានថ្វាយនៅមធុបាយាចំពោះព្រះរាមានពភៈកាលនៅជាព្រះបរមពោធិសត្វប៉ុន្តែចង់បញ្ជាក់ធន់មិនបន្តទៅទៀតទេណាញាតិញោមបញ្ជាក់ធន់នៅសបិននិមិត្តគឺជាសក្ខីភាពមួយយើងទាំងអស់គ្នាបានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គបានបដិបត្តិធម៌ព្រះអង្គបានគោរពធម៌ព្រះអង្គបានជឿតាមព្រះពុទ្ធសាសនាដោយសារអីដោយសារបានព្រះអង្គខំណាញាតិញោមមើលកំសត់វេទនារាប់លានជាតិ4អាសង្ខថៃ100000កັບបញ្ញាញោមដើម្បីរកនៅធម៌សម្រាប់យើងឥឡូវនឹងព្រះអង្គព្រេងនៅពៀនហើយធម៌អាព្រះអង្គមានតាន់បាត់ឯណាញាតិញោមណាធម៌បាត់នៅ
Nâu tế Nâu hai dương Cua nạ đạm miền nè Rút ở đây nhiệt nhau Bà nhập mà bà giặt kì dọa bắt Rút ở đây hành tích Cũng nâu trê trốt ai ống hả nhiệt nhau mà Cà nà nâu trê trốt Vì nó mà trêm trông Nó mà trí trú bà giặt hả nhiệt nhau Ồ hơi khan Khan này tiết Khan chả ơn tiết đây Chân cua nạ rút ở đây Công bằng ai bằng ông Ai ông dần mấy Ất toàn tàu tê nè ơi Nhưng mà nè viêm toàn cha chạm tàu Ất tàu tê nè ơi Côn toàn cà hơi Tà cà hơi bản tàu Nâng sợ ai ông ấy nè nhiệt nhôm đăng ớt Ất tàu tê nè ơi Nhưng mà nè Cô nó bình khổ ông tê Dạ cà cú của tôi hướng được xong sau tiết này nhôm mà Mà nữ ca na ta tua cu của tua hát hay nhiệt nhau mẹ nợ Ca ta tua hai xây của tua hát hay nhiệt nhau Đòi hai tâu xong bè chụp nó chứ ăn của tua Cú nó chứ ăn của tua hướng xong xa Nâng tòa nhiệt nhau kết bị cha đặt na Ca xong đầy anh thô đó bê lên nhiệt nhau Là chọc và thô bà năng chá nát bà nó đuông chùm này Ca xong đầy anh thô bà năng Hay ở bàn xong đầy ở trong bì thị bôn ở xa thô lộp tì Chứ ra mà hai nét nhiệt Rồi có miên sở thiết chứ ra Thà đòi ở lộp mà chá tiên Bà thiên bôn nóng bàn nì môn là thma thiêm Tiếng tì bà ông ao chỉ nẹ xong đầy Nâu bà thô tì xa nà đầm bay bà kênh chùn Cả nà nhiệt nhôm bột bò rời sát bà sợi tăng ớ Đầm bay chai chìa thò mà tiền Xong rạp bột bò rời sát để sát đạp nâu tì nì cái đấy Nâng bột bò rời sát để bàn sát đạp Nông nề tì ọp rôm chỉ vất tam Còn nô mà bột sát sát nà cái đấy Chẳng thằng này nì nhiệt nhôm ná bàn Nị môn mà đá là khang thơ bánh khu phố Sở rộng xa mà kì miền chây Thơ bánh khu phố nó ở đài màu thế ná nhận nhóm Tầm lợi tì muối á ná Lợi tì muối lợi tì phí nhóm ạ Tì muối Tờ Tại xâm lê nhà thơ má mà đá là năng nấu Đó là Nó ngày chăng ban đây ta xâm lê đá là môn ná nhận nhóm ná Đã thơ má can bị cơ đô nắng Phần niêm một nít ba lao chuôn cả đa nhóm ná Là ngay một chăng Ờ, một chàng anh Lộn chàng bảo ông nơi kháng sát đam bảo hòa thơm á Mình men bảo ông phân vật thi đấy nè nhịn nhóm Bảo ông thao vật đại xây lao trên sở văn nạ Nơi vọt tăng ở sang kháng thơ bông Rì tình đi phân hôn bình Bảo ông phân vật thi Đòi xa miên phía được cách cho ạ Sống đánh thôi cho mùi bảo ông chia sống mê li Nông nì môn là thơm á đáy bánh mình bán Ôi lộn tơ chở nua Xong đồ lộp ăn đi mà vinh nhé nhện nhóm Ở bà ăn luôn tao chỉ nuôi vinh Thì còn mẹ ăn giờ bôn chết ấy nhé Thì môn ăn đi lên mà ăn đi nhé nhện nhóm nhé Tần này lộp bà lao nó tao đáy lên nó ạp đôi Nào tao đáy lên nhé nhện nhóm Chẳng thầy đi Đào miên sẽ thi chế đẹp thà la bì Và con cha nhện nhóm tặng ọc ni Đảm bấy Rùm chùm này khá nông ca sẽ đập bột thô tê xa nè Bạn chỉ ở nhiệt nhôm chấm Rùa phá lâu dương năng miên cả lãnh thuê khá nọ Tại chân tao về bởi chê anh khá ní Tao ở rùa chê nhiệt nhôm Pì kháng nông mau bay phá lâu rồi nông Pì kháng chương nê tấu Kháng chương hẳn lách chứ nè thầm em đắng ạ Kháng nê tấu mà phá lâu tiết Tao ở rùa chân stè dù Có mấy đôi tăng dù á nhiệt nhôm Mà ở nhôm chấm dù thế ná Ờ Kháy ní bôn chô lông Sở mặt tập hóa nền nì Miên chỉ át phá lâu bê tông Chạy sạp thơ nâu Tiền cũng nụ phong Chia bài nhà hà càm mũi Đại bệnh bút sạc sạc nạ dương Trong bàn trọng đại tha Miên nâu sẽ nạ sạ nạ Xâm rạp cụt cung trong phố Ti vọt ả ràm Khân ông bởi chia là chạy càm bụi chia dương Nhận nhóm bảo sân chia Dương tọa đo ti cả lại ná Đại là miên vọt ả ràm Ti nụ mần sâu sạ bài chất đề Nâng xâm rạp Campuchia dưỡng á Tâu đầm bon na, tâu khait na, ti gà lai na Miên vuat, miên ả rám, miên prea song nâng xa bài chật Miên lục dây khla gọt thlọp tâu ẩm rích Gọt mần dây pra vật má tha tổ đo là ẩm rích Ở đài bàn tâu vuat ấy đi cún Vuat gồm đăng đo tròn nà Tờ chrul tâu tờ côn bị chun tâu Hay mờ côn chun tâu nâu tờ khôn ông tia Chẳng bởi ọt sâu xa bái vậy nhô mẹ Mình sợ sợ bái với mẹ nè nhộm Mẹ nè Mẹ nè Bạn này ta Cả lấy để miên vọt miên vọt xong Nó cứ chỉ ti bên chất ở đó bác bột bò để sát
Phật bảo đệ sát trâu ca phần năng nè can ở Phật sa sơn trâu ca phần năng á bà tơ đao khmien vát tơ đao khmien phật sang khmien cả lái thưa bon ắt sâu sợ bài chết đây chẳng bàn nè âm đây chơi ta tịch tịch tàu ỏi kê mờ rô âm phi sri thô tịch tịch ỏi mờ rô đi phật thô nhà đòi quạt sơ đạm năng nè năng cào chẳng ai bề kha vát miên tàu đá hà sập cổ lô dạng tịch bẩm phật thì tè quạt hà sập cổ lô vạt muối mình men phật sang đập phây ăn ấy vạt muối pi ăn ấy nó nhẹ nhõm mà chân dương nó sọc hôm nay dương cả lại sợ bài cho nó nhẹ nhõm bài chọn tao ẩm rịch kia đây ẩm rịch cả dung đôi dương đây mẹ nè nhẹ nhõm nhõm mới ở đây vậy nữa mẹ nữa à, bà men cho lại thăm mẹ này là ngày chân ban đây ta tina cả đời dương cho ra anh tại ao dục bao thà nó không sợ khó máy mình sâu miên thu thi bạn đã tâu nâu bà tê krau bàn thu thi tâu bà tê krau bàn sợ bài nâu sợ khó máy mình sâu sợ bài tâm bất nâu krau ọt sợ bài đôi dương chăng mẹ là thamà đai tâu đấy thamà lưu kịch phải áp đó tâm bất tâu ọt sâu sợ bài chứ nhẹ nhõm tâu nâu bà krau bà tê miên chỉ đi ấy nhẹ nhõm miên ấy nó ngày ta nói cầu bờ tê miên chia thì ấy ta nói cầu bờ tê miên mẹ đã nãy chẳng ban đây thả tì ná có kịch mình thoát đai nhẹ nhõm nữa tì ná để thả sập bài sập rạp dơ ngỡ nhẹ nhõm mà nhôm cái tao ơi nấu sọc sải và bạn á bạn ta nấu tì cống đằng xuôi mày tê à lâu xuôi nhôm bọ phật mà nẹt tì cống ạ nồng trường vạt bột tôm ạ nè thằng trường vạt bột tôm ạ xuống mơ nè nó sọc xa nó sọc bình đang xua lấy nó đôi tay dương đấy nó có bạn đôi tay kia ta ai tay miến bánh chả khăn nó nhẹ nhôm nữa nó nhẹ nhôm nữa ai tay miến bánh chả khăn tí na có cao tốc đai nhẹ nhôm tí na có mình sâu sợ bay chất đai tay bỏ ớt tay bánh chả khăn mùi tiết cứ đăng tay xua lại nhẹ nhôm sọc sợ bay à khá kinh dây đấy nè ôi nấu có sợ miền tờ lô cái để bua tờ sưu ai bảo bua sưu lô bua này vọt á bua hay sạc thời nè nhẹ nhôm đó năng lượng được sáng đấy chuẩn đoan lô ta sẽ sạc à nè lô ta sẽ sạc cái bảo sưu men sạc ấy chẳng để tha cả lấy na sưu sầm rạp mà nốt miền tê nhiệt nhôm khác còn để dây tiền còn tha bảo sân chuyển miền tờ lan chi miền tờ tia nâu là ó đang tờ sọc sưu là nên nè chi lan có ớt sửa lại nhẹ nhộm ôi ta chi mà ngày vừa nghỉ lộn mở chi xạ lộn mở mà ngày vừa nghỉ sửa lợn nó ngay nè đời miên lôi chai thả nè đời sống bô lôi chai đăng tờ sóc á bếc khoa tâu đau tờ chai lôi chai khoa kết khoa bị chai đờ na plơt plơn tam sống cúm đạch cho rô này bạt lời sọc bạt thời nè cái bạc lan bạc một tô là o đấy cái mua con tô sật mà ngoạp nó khinh cái sợ bài chết tế nhiệt nhóm và ắt sơ sợ bài chết tế chẳng ban đây thả tì na cả đây đài bẩm pinh chết bò mà nu mình trâu tế nó nhiệt nhóm đạp ba nó nhiệt nhóm tì na cả đây đài bẩm pinh chết mà nu dương ắt scop tế dương trong bật nàn đi bật nàn nu à lâu dương mơ ta mà nu chung vinh khuôn dương ngày nắng chả nè mà chấm đo trường vật ta bay phù dương năng xong bay tầm một dương ngặt đôi khnì mà nhận nhom nữa mơ miên đôi khnì à thà mà dục mình tuần này dục sao tuần nó ắt đeo dây ta na một đôi khnì đấy khó khnì đờ hốt nè nhận nhom đôi khnì tròn là câu đôi khnì đờ mà thế nhé đôi khnì tròn là bay chuyên từ đôi khnì à đôi khnì tròn để ta bồng hô tịch phơi cả đôi khnì đây nhận nhom đôi khnì tròn là chư cơ bài chỉ công ở đôi khnì đây men ở chẳng bàn tha từ ní dường bàn cài một nông đàn đây để đi chia này chạ cam buổi chia miền vuốt sầm thất sầm thoát nhiệt nhom tam sự thể tệ mơ tha vuốt làng chiêng buồn quan vuốt đấy nó nhiệt nhom mơ chả là bờ sông làng chiêng phẩm muối mơn ăn ngày chẳng cả lấy ná cả dương biên bôn của sa là ai thưa đẻ ai thưa ban phẩm pin ban nhôm tổ cao tiệp đá có và bà rô lột đấy nè than tiệp đá ạc miên lột đấy nhận nhau mẹ mẹ nọt than tiệp đá ạc miên lột đá bắn đấy nè bè xùm ma xăm phút cao bà ông cung nấu bà ông môn tâu trâm tài mà bà xa đấy xùm đây thô bà phút ở miệt đá
តែបើមានប្រសងដើរបិណ្ឌតមកគ្មានទេយើងឥឡូវហ្នឹងបើនៅពេញមកព្រឹក10អង្គ20អង្គញាតិញោមឲ្យតែមានលុយដាក់ដាក់ទៅហើយតែមានចង្ហាន់ដាក់ដាក់ទៅហើយតែមានពេលវេលាធ្វើបិណ្ឌហើយបើសិនញោមទៅកើតនៅក្នុងនរកក៏អត់មានលោកទៅបិណ្ឌបាតទីណឹងដែរអ្នកទៅកើតឋានព្រំក៏អត់មានពេលធ្វើបិណ្ឌដែរណាញាតិញោមទៅព្រំអាយុវែងវែងអត់មានដែរបានធ្វើបិណ្ឌគេទេឥឡូវយើងហ្នឹងបានមកកើតមនុស្សព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមនុស្សដែរអត់ញាតិញោមព្រះអង្គមនុស្សហើយក៏ទេវតាព្រះអង្គញោមអើយព្រះអង្គមនុស្សហើយក៏ទេវតាព្រះអង្គមនុស្សបាននេះតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គក៏ជាមនុស្សដែរព្រះពុទ្ធគ្រប់អង្គត្រាស់ដឹងឋានមនុស្សអរិយបុគ្គលទាំងឡាយសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់នៅឋានមនុស្សអញ្ចឹងកលែងឋានមនុស្សហ្នឹងបើយើងប្រៀបធៀបទៅដីវិញណាគឺបីដូចជាដីដែលយើងបណ្ដោះនៅក្របពូជដាក់ពូជអីក៏ត្រូវតែដោះឲ្យតែយើងមានពូជទៅបណ្ដោះទីនោះដែលដីឲ្យនៅជីវជាតិល្អឥឡូវនឹងបានធ្វើសមិទ្ធផលកសាងនឹងយើងបញ្ជាក់ថាយើងកំពុងតែជួយជ្រោមជ្រែងព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាយើងរីកចម្រើនវិសេសវិសាលណាញាតិញោមជួយសាសនាឲ្យរីកចម្រើនត្រង់ដែលថាខ្លួនយើងនឹងឯងអ្នកជួយព្រះពុទ្ធសាសនាគ្មានអ្នកណាម្នាក់អ្នកជួយទេខ្លួនឯងមិនជួយផងអ្នកដតីឯណាជួយបានញាតិញោមមកព្រះពុទ្ធសាសនាមិនមែនផ្ញើលើព្រះគ្រូចារិកាមិនមែនផ្ញើលើព្រះគ្រូសោតឆ្វេងស្ដាំបកណាគ្រប់ព្រះអង្គអាត្មាអនុថែណាមិនមែនទេផ្ញើទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាញាតិញោមទាំងអស់គ្នាហ្នឹងជួយគ្រប់គ្នាការធ្វើផ្លូវខ្នល់ការធ្វើសេនាសនៈសមិទ្ធផលនានាមានជាអាចដូចមៀកក៏មាននុកជាដើមញាតិញោមធ្វើតស៊ូនឹងធ្វើអ្នកដតីចង់ថាយ៉ាងម៉េចមិនខ្ចីអើពើញាតិញោមនៅតែធ្វើអញ្ចឹងធ្វើរហូតធ្វើហើយនឹងដាក់នៅមាត់ផ្លូវមានទឹកសម្រាប់ឲ្យមនុស្សទៅមកផឹកមានដាំដើមផ្កាមានធ្វើសាលាដំណាក់សบายចិត្តរបស់គាត់ទោះអ្នកដតីថាយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏គាត់នៅធ្វើ33អ្នកគ្នាគាត់ហ្នឹងយើងឥឡូវសាកមើលសាកគេថាលោមើលបំឈប់លោណាញាតិញោមណាសាកេថាអូយយាយធ្វើអីនឹងក្រាន់បើអីធ្វើបុណ្យតាឯងអីបំក្រាប់មកដាក់គេឡើយណាញាតិញោមណាប៉ិនមានលឺមកអត់មែនអត់ហ្នឹងហើយប៉ុន្តែមៀកក៏មាននប់មិនអញ្ចឹងឯងធ្វើដោយចិត្តជ្រះថ្លាហើយសួរថាធ្វើដោយចិត្តជ្រះថ្លាហ្នឹងគាត់ប្រាថ្នាដើម្បីយកអីញាតិញោមប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យអ្នកធ្វើដំណើរបានសុខឲ្យអ្នកដែលគេមកនៅហ្នឹងបានសុខឲ្យអ្នកដែលគេធ្វើដំណើរលើហ្នឹងបានសុខចឹងបតនារបស់គាត់អញ្ចឹងឯងអាសក្តិសុខដែលមិនបតនានឹងរត់ចូលមកខ្លួនឯងហ្នឹងណាញាតិញោមពេលខ្លះញាតិញោមសង្កេតខ្លួនឯងមើលពេលដែលយើងធ្វើយើងមេត្តាចិត្តមួយតែដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃបានសុខតែចំណែកសុខរបស់ខ្លួនឯងអត់ចាំបាច់បតនាក៏វាឲ្យមកដែរណាញាតិញោមព្រោះអីដាំពូជសក្តិសុខហ្នឹងវាຕົកមកការស្ដាប់ធម៌ដូចគ្នាការស្ដាប់ធម៌ញោមបតនាស្ដាប់មិនមែនស្ដាប់ឲ្យអ្នកដទៃបានសុខទេបើញោមបតនាស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងឲ្យអ្នកដតីបានសុខមិនដឹងតែសុខហ្នឹងបញ្ចូលក្នុងការស្ដាប់ធម៌ឲ្យអ្នកដតីមិនកើតទេណាញាតិញោមចឹងអត់ចឹងអត់ញោមតើបើសិនជាញោមស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងគឺប្រាថ្នាដើម្បីខ្លួនឯងឲ្យមានបញ្ញាមែនទេញាតិញោមមែនមែនហ្នឹងឆ្លើយតិចមកមែនបើបើញោមស្ដាប់ធម៌ទៅខ្ញុំកណាស្ដាប់ធម៌ថ្ងៃនោះសុំបានឲ្យកូនខ្ញុំវានៅរស់ស៊ីពេញនោះឲ្យបានសុខបាននេះស្ដាប់ធម៌នឹងឯងខ្លួនឯងនឹងស្ដាប់ធម៌យកខ្លួនឯងកូននៅពេញពងធ្វើការគ្មានដឹងញោមអង្គុយស្ដាប់ធម៌ទេហើយមិនដឹងតើលោកប៉ាឡោទីពីអីដែរណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយប៉ាឡោលោកប៉ាឡោផងលោកប៉ោឡៃផងឥឡូវនោះច្រើនណាច្រើនមែនទេប៉ុន្តែក្នុងសម័យព្រះញាតិញោមការបានស្ដាប់ធម៌ជាការកម្រអ្នកដែលឃើញធម៌អ្នកដែលបានអង្គុយស្ដាប់ធម៌នោះអ្នកប្រសើរណាញាតិញោមប្រសើរក្រៃលែងប្រសើរដូចសម័យព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គស្វែងរកនៅមុខកថាអញ្ចឹងដើរសួររកអ្នកណាចេះសម្ដែងធម៌អត់មានសោះឲ្យតែចេះទេសនាឲ្យស្ដាប់ខ្ញុំសុខចិត្តឲ្យរីកសម្បត្តិឲ្យតែចេះទេសនាស្ដាប់អត់មានអ្នកចេះទេញាតិញោមដើរស្វែងរកនៅស្វែងរកសពគ្រប់ថ្ងៃមួយជ្រាបដល់សកទេវរាជស្ដេចនៃទេវតាស្ដេចនៃទេវតាប្រែកលាធ្វើយៈយៈដ៏ធំណាញាតិញោមដើរទៅឃើញយៈនោះ
Ủa dạ bẹp bẹp chà hành chấn bẹp chè tì sà xua dạ mấy lốp lốp chè tì sà đấy nhom tròn sạp thô dạ nóng phần tay cả là nóng nè thử tì sà thay một chè phần tay và ắt là ha du thay mà hơi bờ sân chia miên ta ha tích ở miên cổng lang tấu tì sà ở sạp đang là vừa đủ hay để nhận nhau mẹ tòa hào nó xua ta chân lộp trong bò để phô bấy thôi chị à ha nhóm ta xí xí ta sạch mà nung ta à lâu lúc anh ở nhóm xí sân mất bạn nhóm tìa sẽ đạp bà bô đi sát ta ha bà nhóm ơi lộp bò để phô chị à ha đó là bê lo chỉ vật nhóm mà sẽ đạp thô toàn nè à lâu nâng này anh tìa sẽ đạp sân mất chọc chầm này xí xí chứ dạ cái thấy ọt bàn ấy cái lộp tê chọc miền bật tê cả lịch cả lọt giang mạch tiết thầm ao si vinh rồi tê chọc vào rút chào tao dẹ cha phóng đánh mạch toán chẳng ao trong đây si sân mà bà cô để sát lục thả à lâu nóng bà sân chia cho ngồi xe mạc thiệt kia tê này anh tê bà đá khi ông rút chôn mọt này anh bà đà dẹ năng thả lâu rút chôn mọt đó ná dường tê sân hà sẽ đắp anh này rút chôn mọt dường bà cô để sát lục lăng là lời cầm phụ nông nhận nhộm hai tờ chong sẽ đạp thơ dạ nó ha mọn khó mà lăng tờ đo cầm phụ nông lột chôn mọt mà nâng hai tờ chong sẽ đạp thơ nó to su chăng á hãy nhận nhộm bà to su bàn đấy nhộm nữa bàn đấy nhộm bàn thế nhận nhộm mẹ nè ờ khả nà bà đô nâng ca sẽ đạp thơ bà cô để sát lê hạ bong chỉ biết làm bay sẽ đạp thơ nhộm mà lỡ xàm chưa mà nhôm này nơi đang miên sọ khmau khmau á mình dây nhôm sọ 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 này dây nhôm sọ khmau khmau á bởi cái da này lục dây á bởi chọn bàn sẽ đạp thô nâng to lục dây cao linh tông ốc bàn sẽ đạp bàn bèm hiền đấy nhôm đó mẹ nè ôi bàn tế sọ nó sạt mà lên tục hẳn hai lai mà đo mà cao đấy rừng ấy để trâu cao còn đạp thô này nhẹ nhôm đó này nhôm đó nâng ấy tại bà rộng bồ thì sát ạ tên nhẹ nhộm láng tù lơ của bồ nông thà bê để dương họ mau lột chôn mà nâng này anh tê bà đá nó dừng sạp bà đá sọc chết chù mọt này anh ỏi thô nâng chọc thơ mách tê hỏi lươn tê là bà rộng bồ thì sát láng đo lơ của bồ nông dẹ hà mọt được rộng mà hà tức bà ông lột vò mà dẹ nâng tê sạ thô ấy đang ngọt nhẹ nhộm dạ tê thà ạ ni cha vẹt tờ sang khá ra ổ bà tư vẹ dạ thà mê nô bạch chết hoa nè rớt chăn tộ tê sang vô bà sơ mau sọc khao tập bản năng khả nạ đau khao rất lẹ khá đục đau mọt nhẹ nhau bàn thử khao rất lẹ khá đục tư mỏng lẹ mà đau mên ai bà ông bà bô đi sát lục trâu nâng bà thô đồ ni thế ná sọc chết bài kà la chia bà ăn vinh bay trô bà ông nhẹ nhau mừng tê sna tập bản năng mên ai chỉ vật ấy nhẹ nhau năng lì giấy tạ ba là mấy bà ông ban sẵn xóm xóm bay tới ca sẽ đạp thơ có sọc chất leo bong chỉ bất đẩm bay rộ nẹ chê tì sà sẽ đạp đấy nó nhiệt nhộm dường là lớp khoái tì sà thô rút bà khăn ông bông điện đó lâu nóng nó nhiệt nhộm đó bần khoái chư là bao tờ tại đường thô khoái tì nhiệt nhộm bà ông thơm mà cả thật sở may dường là lâu ní chả ra ơn mẹn tên nó nhiệt nhộm cực vọt của miên bà ông thơm mà cả thật tam bông tam tiên bà ông thơm mà cả thật tam bò vật chụ miên bà ông thơm mà cả thật cực bà ông chả ra ơn ăn tiệt khai tỉ nhôm chưa là sạch đạp tế nó nhiệt nhộm đó nó nhộm đó khai tỉ chưa là sạch đạp tớ bà sân chìa xa sạch đạp mình khoa đây nhiệt nhộm những ngày ban chấm này để tham mà tiên tròn năng sầm rạp chui quật công chỉ vất ở đó ba nhiệt nhóm mà tiên tiền lái miền pì ca chạ sạp ca thơ xì na xì nạ khăn ông vật năng miền ca chlong bê tông chỉ đám kể hao tại tiên đá tiên khang à mít sạ tiền nhiệt nhóm cứ thân nạ khăn ông xì na xì nạ tiền tại tiên nó tre đầm miền vở phía và ông sở xa bẩm thất trâm tham mà tiền miền tham mà tiên bàn miền là mít sạ tiên chỉ cào chẳng át vô lẽ tê tê lộn mấy cái tha thò một tiếng bờ à mi sợ tiên sẽ nà sẽ nạ co sang đạ tầm lây nông vào man ọc mà cái nó tam bất tâu thò một tiếng miên môn bàn à mi sợ tiên miên cao bởi nhôm ạch đăng tả nâng bàn bôn nâng bàn miên bành nha chê thua tả nâng bôn nâng bôn mà này nhôm lê lôi cả chạ sáp nâng nhẹ nhôm nữa nâng nhẹ nhôm nữa ạch cả nà sao nữa là ngay
đời sai dương đăng đặt phơ tơ vào ban bón bàn sắp ẩm pi lục nẹt trai móc miên lo cha chị đam miên lục khủ cha đi ca chị đam rồi miên ăn thò mà gặp thật na chị đam lục tê sa na ta ca phơ sê na sa na đấy bàn phòn chẹt bàn phòn chọt ca oi phòn từng dục từng thay bàn không trăng lẹ nắng đời sai bàn sắp thôi chỉ môn bàn sắp sầm đây rồi bao lục nẹt trai chỉ môn bàn riêng chỉ môn mẹ này nhiệt nhom mẹ này nhom nắng hay chẳng bà sân chỉ ắt miên tên á, xem để nhôm thưa nè nhôm đó, ắt chạy thưa sao, đòi xa đằng đập bàn, bấm bàn trăng thưa nè nhiệt nhôm mày, chẳng thầm mà tiền đang chìm mu lập than cứ, mi sợ tiền cứ chỉ nè bằng ai nó cứ nổ, nhiệt nhôm mà phải hia cái đây cất cái đây tì na cái đây, cà na kì thưa kì bọc cứ mẹ nát nhiệt nhôm, đó bọc cứ á, bọc đỏ mòn mà bà cà na bọc mần mòn, chồng sang à kia lơ năng đằng bạ kia năng bờ sạc. Cứ về ạt mòn tại bà sân việc bốc cứ mòn mấy nhôm chẳng xăng và màn cho ăn à lâu ta sai sập pi cho ăn hà sập cho ăn mà rồi cho ăn ao ta cứ mòn nhôm xăng màn và bàn đấy tại bà sân ạt miên cứ nhôm xăng ta mà cho ăn nước đâm ta xòm cho ạ phăng nó nhiệt nhôm nữa giang nà mình thăm mà tiên bay đôi chỉ cứ đại ở mòn à mi sợ tiên bay đôi chỉ và thốt đầy cho ăn nằng cứ đẹp và to từ tiết đôi chi à mi sợ tiên miền bần là ba tiên sơn na sơn hạ tiên chê và đạ tiên gửi liên là phê sẽ chẹ tiên tiên này chưa ra to từ tiên na nhiệt nhôm nè đờ thò mà tiên môn sân bàn rô à mi sợ tiên khơi na nhiệt nhôm đó thế đôi mà ông anh về anh phê cho nhé chật mà cả là màu ấy nhiệt nhôm mà nụ thế chồng muốn màu tại nhấm mà bạch tê đấy của lục sạt sáp mà nhiệt nhôm à lâu nâng là nụ thế mình bàn ao nhiệt nhôm mấy cùng ọp ấy muốn mà ao tê chẳng khi nhôm cả na chẳng ở đây tình yêu nụ thai đồng bay bình chạy nâu tài hạ cam đại trẻ đồng miên bậc phía trẻ ông xong đây trả rút chùm buông trẻ niên rút bằng năn tía đại lưu chùm bằng niên rút bằng năn tía niên rút bằng năn tía cứ chỉ phôn sấy rợp bóng trẻ bà đông mà xâm má xâm phút chìa mà chạy niên rút bằng năn tía cứ chỉ bắt rợp bóng niên phải chia bà tệ câu tầm mây nhé nhẹt nhóm niên nâng sở lạnh khuôn ná khuôn sát khuôn lõ ắt chô chất bè hè nhẹt nhờ bong bong khuôn ai nâng nâng ắt chạy tới chùa về khai khai lô bè tì xin à rương rụp cài nâng sâu lõ chẳng bà ông xâm đánh bà rộp lơ riêng rụp bà non tìa đợt khăn ông ắt thạ gạt thạ thòm bọt bà ông bàn xâm đánh trong chùm đọc nâng thà ắt thay năng nẹ cả răng cả tăng mang xạ lô hệ tạc lê bà năng giáp thạ ri chia chạm mạch chỗ chạm mà nó mặc khao chạm ao hệ tàu nấy trâm tay kia tha bản năng ạch prai ao ạ nụ thái thế tục ạ nụ thái prai khuôn ảnh bạn này kia tha nâng đại bảo ấn bà rúc lơ bà niên rúc bà năn tìa bảo ấn cứ chia xa mà nạ xa nhận nhôm nế tụ tỷ dạ phùm nấy vật chia lấy rọt sở rươn vọt sầm rồng đại nế nhận nhôm chẳng lúc nơi vọt tăng là sang khẳng thứ bốn bạn đồng hồ riêng riêng nơi vọt xùm rồng đẹp chẳng và ông khang chết chọc bạc đục và lấy hai chẳng nì môn và ông prai ri xì cái đây nâng mớ và kênh và côn cha chun nhiệt nhôm tặng ốc bàn chế điệp hoang và đa xông và đa tình niên nì môn xông ạ nông mô tệ ni nè mô tà xạ phê kê vê tao ả rê hạ tao xà ma xăm bô thật xạ nè mô ta sa phê kê vê tao a re hà tao sa ma sam pô thơ sa nè mô ta sa phê kê vê tao a re hà tao sa ma sam pô thơ sa nè ma thô ra tà nà tà yá sa nhom bà kà nà mạ cha sôm lùm ọt lùm aon kai vi cha chất cổ rôp nà ma sa ka chùm pô bà chôm nè ra tà nà tàng lai bay kù pô thơ ra tà nà mùi tha ma ra tà nà mùi sang khá ra tà nà mùi đào sẽ cái đây cờ rốt kia rồi vẽ sân khai bật bài play tại phần này bàn to bàn toa bàn pi ca thuật bật nam sắc ca chấm pua bật chấm bay này trai roat ca sôm phơi ca cờ rốt nam sắc ca chấm pua thuật ru mịch cha đại miên vật đại miên nơi lơ khe tham biên sơn nè nâng sôm cờ rốt nam sắc ca chấm pua lùng cha cờ rốt vợ ông chẳng ơ đại miên vật đại miên nô khăng ở vác vát đại pua ni chẳng mu đào sẽ cái đây cờ rốt bàn to bàn toa bàn pi ca thuật bật nam sắc ca ra sân khai bật bài play ni tư có đoàn phê về lý xâm rạp
nhom bà cả na tham ăn đằng ban châu rùm sầm đai bọ sra yep rọp ẩm pi áp tận đây nơi bờ thọ đại bệ sầm ma sam put phượng ban sầm đai bờ rộp chum pu niêng rùp bản an ti đại trâu chìp ôn nơi ông bệ sầm ma sam put nàng trâu chìp bông rộp bắp bệ non đại chìp côn rộp ban niêng bờ chia bờ tê cô tầm mây hay đại lục rùm mà cha phượng ban lơ yo chìp pi kia tha mơ cầm ban mình ní đàm bay ao khnhom bậc ca na tham ma rồng kia ri chia sẻ đây đàm bay bậc kên nằng chai chun đa nhiệt nhom xa thủ xa bồ ra pro sray tầng ấp chẳng ngày ní cười nhiệt nhom phở rốt phơ nọ cam ở vị thi bon chalong nơi sự mật tịch hà ni ní đại ban cát lang đầu khnông ở vạn vật bành phồn ni miên ti cẩn lang chạ xa bị chết đây nằng ti cẩn lang sinh sinh tiệt đại nhiệt nhom Phật bà rì sát miên sát thiê chi ra thà là nâng phở rốt co sang lang ngày nay chỉ phò vì sanh chỉ ti bồng phật nhiệt nhôm đại ban mà chuốc nhiệt nhôm là ti cần lành ni toàn ban sầm đanh phở rốt chấm phu sợi dây mình nè đại miên ca sợi lành nhờ rốt chỉ ti bồng phật đăng thà pre sầm a sam phốt toàn trong tay tay sầm đanh phật thoa ti sanh tê điên nhờ rốt thà rốt ni mình tiên rốt ni chỉ tốc rốt ni mình bền chia rập bạc luôn niên rốt phần năm tiên năng nhiệt nhôm cứ ắt hiên chôl từ sanh phật thoa ti sanh rập bạc pre sầm a sam phốt tê niêng ban chôn một buôn ở khnông của Phật tử Sa Sna đời hai tỷ muối niêng kết thả bong pro rộ bạc nhom cư pre sama sam phốt chôn một sang của Phật nô bàn tra chiêu bộ côn đa và sao bằng phốt ở khnông lộc ôn pro rộ bạc nhom cư pren non năng anh của ban chôn một buôn tiền khmui pro rộ bạc nhom đại côn rộ ban niêng pom pi chmuri hol nô của ban chôn một buôn tiền miết đa rồi bác nhóm bà chia bà tệ cô tầm mây có ban một bố chia vì khổ này nọc nông bà Phật tử Sạc nà châm nông bạc nhóm nâu cực cường nâu nâng tiết tay mình ạ anh nốt mình xóm cu nụ tình chăng nhóm trâu tay chôn tử sang bà Phật nốt bố nọc nông bà Phật tử Sạc nà à sray nâu chỉ môi bố bị khổ này xong tình lại niên có ban chô tử can xâm nạn này bố bị khổ này xong nhận nhóm ban bổng pinh ô bà xăm bà tí chia bị khổ này phân tay khói ông phi niêng ban ông phênh ô bà xăm bà tia chia bị khổ này hai cử niêng mình đai ban chô tục bài bà xa ma xăm phô tê niêng mình men bua nâu khăn ông phô tê xa xa nè đôi sật hia chia thà la thà đẩm bay rùm loạc luôn chênh chạc ở phót ông phi sực đầy tục nô tê nhận nhóm cử bua đẩm bay tại phụ nhiên rồi ban phần niêng đai ban chô một bua nâu khăn ông phô tê xa xa nè phần nông mà giang huynh tiết niêng mình hiên chô tờ chua bà phê này bà xa ma xăm phô đôi chỉ Atma van sầm đanh khẳng đam chân thà và ông tay để ta đi nở rụp thà rụp ni mẩn xa tê chia rộp bọ ả sốp chia rộp bọ xoay chia rộp bọ đài là cổ sal ạ cổ sal vì chặt tạ tay mọc hời đài chia nở cô rộp bọ chân từng lai đài bỏ lạ chuộp tạ đôi sạch nâng chiêm chia rụp riêng cây bỏ chung chó tạ đôi đầm bao từng lai bạm buồn nhiệt nhộm đăng rụp riêng cây rộp bao dương miên đầm bao cũng buồn anh nhộm thật đăng ấy đồng bào dân miền vùng buôn cướp khnề, tiếng ạt ma, tiếng lộc rùm cha, tiếng bạc cạn na cướp vắng, sắp tai chỉ nẹt miền đồng bào trầm buôn còn lại, đồng bào cứ khnề, tiếng pí có chia đồng bào môi đai nhiệt nhộm, hồ chênh một nư rồi bắt mình sạt, nhiệt nhộm thập khnề sạt na khnề rồi bắt nhộm, mạch lục một tập bay ngay nhiệt nhộm, ạt khnề đầu pin năng ạt sạt tê. Hồ chanh tay rồi bỏ mình sát xong bây từ tức này để hồ chanh một năng co mình sát đây nhận nhóm mình đang là nào tôi trăng tức này vô mà phật nó tên nhận nhóm ná ni cư chia đồng bao phì rôn trò mô rồi bỏ nhận nhóm co miên đồng bao phì nó ti cần lại năng chia ti cần lại hồ chanh nâu rồi bỏ mình sát chàng mốt rồi bỏ nhận nhóm cả đội chân nào chàng mốt rồi bỏ và cả na cơ bỏ ăn cả đôi chân nó cứ sắp để hôi trên đâu rồi bao mình sa mua rồi bao dương bà cả na còn đó đó thông minh để bay buôn ngay nâng bay tàu chết đi nhận nhôm thùng khăn na còn á soi hạt mình bàn đi phu chi rồi bao mình sa vì miên rồi bao mình sa hôi trên những pi cả lại nâng dương đã rồi bao mình sa chồi tư hôi trên đâu rồi bao mình sa nâng nâu miên run từ chi nâu miên cầm rong pa sa vẽ chìa đam nuôi nhận nhôm đại chỉ ti cần lai sầm rạp hồi chênh nâu rồi bom mình sát sập cột bẹp giang tầng ở
Nhân nhôm dân đại rộp bọt là ổ đôi chìa, phai ổn lắc, phai xoay, rư có tực thân nào ai mà nhân nhôm. Cả là dân đại ai mua phai nhân nhôm tực thân nào ná. Vâng đại chênh mà vinh chỉ mời nhàng mạch, phai em tiết đấy nhôm. Tực thân nào đại dân đại tục ai mà em chọn khạc co. Vâng đại chênh mà vinh miên phai mẹ nà nhân nhôm. Chia rộp bọt mần xa, chia rộp bọt à sốc. Cuộc phương rồi âm chỉ ti bẩm hột. Nâng ngay nhận nhôm đồng bao trang phụng bùa. Nâng nhận nhôm đăng nữ. Đăng nào dê. Đăng ai ta ấy. Đăng ta ta dê nâu. Dê đăng nào dê. Đăng ơi đồng bao trang phụng bùa nhận nhôm. Còn á. Cứ chia ti cần lai anh phải chung cho. Chia ti cần lai anh xâm rạp hồi chênh nơ rộ bom bằng sạt. Chẳng niên đăng thà prea bà rô ma xâm a xâm phút. Để trâu chìa bong rộ bom niên ca na bà xâm đanh thô tê xin á. Và anh ta anh thầy bò rời dài riêng rộp ổng phi rụp riêng cây. Đăng anh chia rộ bom bằng sạt. Chia rộ bom chê mùi cho mùi chìa đàm tự nốt. Niên kết hà bà ca na à thầm a anh chô tổ can xâm nạ prea xâm a xâm phút nốt. Bà ông mục chìa xâm đánh thô. Tại điên nổ rút bà bác thamai anh mình khàn. Thì chẳng ọt hiên chô đây nhận nhóm. Phân tay xâm mây thay mùi. Đời niên rút bà non tiên nâng anh. Bàn lưu nâu bộ ba sọ ba sẻ cả. Nâng bộ bị khổ nây xong tương lai bà chung khía thả. Bà xâm mây xâm phút bà ông trung xâm đánh bà thô tí xna bì rút nát. Tiếng rút bà ông có xát. Tiếng sô xuyên xùm liên lì ca xùm đánh bà thô tê xe rô bác bà ông có bì rú. Tiếng vọt bà tê bát rô bác bà ông có bà xa cây lên. Chỉ tì bòm phát chiêng bà côl tương lai nập nông lốt. Đại bà ông mình chung bố thai chỉ cừu. Này tê bà đa nâng mà nụ tương lai cứ bà ông đa tu chia xùm khăn bòm phát chia. À kia mẹ của tê đặc nòm lời nhận nhôm bà ná. Hình chăng nhịt nhôm xa từ xa bà rác bà xây tương á tu chia. Niên lưu giang nâng cả đau tha bà ông xa. Bà ông xâm đánh bà thò bì rùa. Bà ông trông thôn tà đòi thò. Nhiêng nâng cả nâu tà miên sạc đầy khám à yên. Ngay mùi xâm ra chật. Thầy dương nâng tà chua bà sổ mà xàm phút. Chỉ mùi nâng bị khổ nây xoan tặng lại. Phân tay nhóm tà chua bà sổ mà xàm phút. Nhóm mân bỏng hành mốc mọt. Rồi bọc nhóm oi bà ông khơi nô tê. Tà đòi vọt chê tà phốn. Ất hiên tà oi bà sổ mà xàm phút. Khơi nhu rùa bà niêng tê tông. Côi khẳng kroi khăn ong này phua bị khổ nây tặng lại. Lốt chủng công phai bổng công. Tờ đôi panh chăng ca bà đại sở thàn. Đại pi chương pi nửa bàn mùi bật men. Phân tay mần oi bà sở ma xàm phút. Khơi nhờ rùa riêng nô tê. Đó là phê nông anh bà sở ma xàm phút. Phổ ăn trông bàn phổ mà mơ nâu nì say rộ bọt sạch. Tờ thay ní. Tạ thà cốt trâu xâm đánh thoa bà chủng phúc bộ khô nà. Đó phổ ăn trông phổ mà mơ có. Bàn khơi nở niêng rù bà năn tì. Thật ngày ni, niên rút bà năn tì miên ổ bạc này say nâng sẽ đáp nâu bà thô rô bà bà sở mà xảm bột. Bà niên rút bà năn tì ni miên sẽ đầy thôn nọc nông rút chỉ tì bỏng phật. Chân à thơ mà anh nâng xâm đầy nở thô na đầy chỉ tì sở bay nây bổ côn nẹ đầy sở lai nở rút. Thơ mà đà nhật nhóm bị khám ai dân thà. Bà lai mất vô bà lai chua. Chẳng bà sở mà xàm phút bà ăn trung xâm đánh bà thoa tê xin ai. Chia được biết bộ côn nẹ đai sở lãnh nở rút. Cứ dốc rút năng anh dốc mà priếp ốp bà ma. Ở niên rút bà năn tia khơi thà rút. Ni về thật đọc nông sạc đầy mình tiếng. Rút ni về thật đọc nông sạc đầy tốc. Rút ni về thật đọc nông sạc phiêu vẹn mình men chia được bọc luôn. Khả nạ đai bà ăn trung cùng bông tê xâm đánh thôi. Bà ăn có ba nỉ mất. Nở rút sở trây mùi giang xa chỉ ti bỏng hót. Mìa này dụ đọc bổ mùi cho nam. Lịa nâu sổng bột cam bôl miên bô cả hôm. Chô nọc bài bè sở ma xam bốt. Bọc lắt đầm bây thoai bỏ ông. Bỏ ông sổng đây. À ca rạ bản năng nhiệt nhóm. Bân tay bỏ ông sổng đây. Ôi miên sở trây ở dụ. Đọc bổ mùi cho nam mồi chô. Bọc lắt thoai bỏ ông nốt. Cứ bỏ ông sầm đánh, trăm tử luôn bỏ ông khơi. Nâng niêng rút bỏ năn tia khơi bỏ năn. Bộ cô đợt tây màn anh mơ khơi bàn nô tê. Chẳng niêng rút bỏ năn tia. Cả lệch mơ tàu rút bè sổ ma xàm phút. Tăng ổng bi trong chương. Rồ hốt tờ đal trong sọ. Rồ hốt đal tu ra chỉ riêng cai. Được bỏ bỏ ông tầng mũ. Cứ niêng cả lệch mơ tông miên sở cái đây. Bình chất rít rít chi ra thala. Chỉ ti bỏng phót. Rô thò mà đà bè sổ ma xàm phút. Chia bổ cô bò rì bô tờ đau dạ nụ chân chỉ nẹ cư lẹ cần nẹ. Xóm nhận nhóm bố tờ bò rì xa tầng ớ rong chàm sạp bà thô chỉ bần tò.